Youz diex aac, naaiv yie yiem naaiv nyungc naaiv, dengh sien hnyangx, dengh youz hnyangx, hutv jiex hoix hnyangx, gaengh zaangv fiemc cauv hnyangx, yiem mienh hnyangx, yiem duqv jaa duqv hnyangx aqv. Yaac mv zoux wuonh oc, mv zoux wuonh se baeqc zoux hnangv yaac mv bun mienh camv liuz naaiv, maiv bieqc yiem mienh hnyangx liuz nor, yaac haiz mv nangc wangc, mv nangc henv liuz nor, tov mbuo 12 fingx mienh se bun deix fin-soqv daaih ziex yie, yie zoux naaiv baeqc wuonh lorqc, tov mienh camv fin-soqv ziex hnangv oc. Diex mv gorngv mbuox mienh camv. Hnyangx-jeiv nor, ba'hnyangx wuov biomv cauv hnyangx, biomv cauv hnyangx, 3 hlaax 19 hnyangx-jeiv borngv nduoc 10 nyei lorqc. Bieqc naaiv yiem mienh hnyangx, 3 hlaax 19 naaiv duqv, borngv nduoc 10 nyei duqv 3 hlaax nyieqc aqv. Bieqc mienh duqv 3 hlaax nyieqc liuz, 19 naaiv 24 hnoi, 24 hlaax, hnoi zoux hnoi 29 naaiv 24 hlaax liuz, tov yietc diex mbuo mbuox mienh camv, zuangx ziuh mienh oc. Yie mv gorngv haaix dauh mienh lorqc wuov, mv mienh se gorngv zuqc hlo mienh lorqc wuov, tengx zienh singx puotv ndau mienh hnangv, biaux nyungc mienh puotv ndau mienh hnangv. Se tov mbuo 12 fingx mienh cau siouv nziouv weih bun deix hauv-guaang, bun deix fin-soqv daaih nziex yie tengx heuc baeqc wuonh oc. Biaux nyungc mienh se daaih biaux nyungc njang daaih, puotv ndau mienh puotv nyungc njang, biaux miev biaux tei, biaux nyungc njang daaih bun zienh singx 315, lungh zaangc zienh singx njiec daaih gox mbuo 12 fingx mienh, cui mbuo 12 fingx mienh, duqv yoc mbuo 12 fingx mienh, dorn dorn sieqv sieqv, hlo hlo faix faix, gox gox lunx lunx, dinv dauh maaih fing maaih soqv ziux, bun mbuo dinv dauh longx, dinv dauh wangc, dinv dauh njien-youh, dinv dauh njien-hneiv. Liuz yie longx mbuo zoux jaa longx, yie henv mbuo zoux jaa gauh henv, yie wangc mbuo zoux jaa gauh wangc, bun mbuo zornc jiem zornc nyaanh maaih siou maaih nzaav maaih longc oc. Bun mbuo 12 fingx mienh yiem njiec hnamv deic-bung hnamv ziex-dingh yaac baac mbuo mv haaix dauh mv nqemh se daaih buang joux kuv waac se daaih fin-soqv nziex mbuo hnangv oc. Yaac haih nziex mv taux baac fin-soqv nziex mbuo, sieqv fouv nzuangx hungh duqv duqv lingh dien mbuo mbuoqc zuiv ninh fu'fuix zuiv njoux mbuo, uix mbuo hlo, bun mbuo hopv wuom guai, mbuo jiex dauh nzueic dorn guai sieqv nzueic, jiex dauh longx borqv zaangc nyungc zaangc nyungc dapv zaangv, hopv liuz longx henv, bun mbuo haengh wangc baengh orn. Yie hnamv ziex-dingh yaac bun mbuo hopv liuz wuom bun daaih baengh orn haengh wangc. Yie zoux gong mienh puotv ndau mienh se yaac longx, bun mbuo jiex dauh mienh zoux jaa gauh longx gauh henv gauh wangc oc. Puotv ndau mienh hnangv lorqc, mv zeiz gorngv zoux hnangv jien-fouv lorqc. Puotv ndau mienh mv baac se tov mbuo 12 fingx mienh hauv-guaang duqv fin-soqv nziouv weih se deix heuc norm baeqc wuonh hnangv lorqc. Wuov se tov 12 fingx heuc mbuo wuov camv hnyangx mbuo yaac mv zoux wuonh oc, zoux maiv nangc henv nor, tov 12 fingx hauv-guaang nziex hnangv oc. Yie waac hnangv nor gorngv daaih, haaix dauh ei duqv yaac buang, ei duqv yaac mv benx hnyungv. Se gorngv deix jiex naaiv 12 fingx mienh yiem njiec hnamv deic-bung ziex-dingh yaac bun baengh orn, zienh singx gox mbuo haengh wangc oc. Ziouv cuotv nyieqc yaac 315 zienh singx njiec daaih cui mbuo, hoqc mbuo, gox mbuo. Wuov biaux zoux gong ndiangx-ndeic nyei mienh, zoux ndiangx zoux ndeic, biauv-hmeiv buangv lingh buangv ndeic. Maaih maaic seix mienh mingh ziepc bung baav louc tor, zornc zinh zornc nyaanh dapv ndie topv cie tor, ziouc daaih buangv faang buangv kamv. Maaih maaic seix mienh hnoi haengh wangc, biaux cing jaax zornc ndeic, biauv-hmeiv buangv lingh buangv ndeic buangv lamz. Maaih nyanc maaih yiem maaih taam, zorngx ndiangx zorngx biouv mienh guai guai jienv zaiv, maaic biangh maaic biouv, benx zinh benx nyaanh haengh wangc. Liuz maiv faang maiv mbiaangx maiv biouv mienh, maiv dorn biouv deix hnoi maaih dorn maaih jueiv, fih dauh ziec duqv dauh guai, fih jueiv duqv dauh guai oc. Sieqv duqv dauh guai, cong-mengh liz zoux benx yuoqc saeng, benx fin-saeng, maiv yuoqc fin-saeng jiex daaih jiex naaiv hengh nyei wangc dorn duqv dauh guai, lorz zinh buov zeiv, zipv zung nziouv nquenc oc, bun mbuo baengh orn haengh wangc. Yie longx henv naaiv, mbuo 12 fingx mienh haaix dauh longx henv oc, ginv dauh yiem deic-bung haaix norm zuov haaix norm zuov zingh yaac ginv dauh longx henv, baaix zorng njiec ndoqv henv, hopv wuom yaac henv, nyanc hnaangx yaac henv, cing njang longx maaih qaqv, longx zornc zinh zornc nyaanh longx henv. Maaih maaic seix zuqc zinh hnoi duqv baeqv hnoi nyaanh, duqv cin waanc hnoi nyaanh oc. Yie yaac maiv haih mingh taux nduov, tov 12 fingx mienh daaih buang, maaih eix duqv daaih buang joux kuv waac, mv eix duqv duqv gorngv doqc oc. Bun mbuo 12 fingx mienh deic-bung ziex-dingh jiex daaih baengh orn haengh wangc nyei oc. Bun buang taux mbuo yietc joux dorngx cin joux, yietc waanc dorngx cin waanc, dorngx waanc joux bun mbuo yiem haaix zuiz bun zienh singx cui mbuo, suiv fuqv nzorng hungh cui mbuo, ceix fuqv ceix loqc bun mbuo, lungh zaangc ceix fuqv ceix loqc bun mbuo hnangv oc. Yie cingx daaih butv ndau mienh hnangv. Hnangv nor bun mbuo cingx daaih baengh orn hnangv oc. Naaiv dangc jiex muonh yiem wuov sunx mbatc, gorqv-dorngc sunx yiem wuov, wuov Namh Dorngv miuc wuov. Ninh tov daaih gaax mbuo mienh muoz tengx cenv deix nzung fai gorngv waac buang ninh cuotv seix zipv naaiv. Yie mv maaih ziangh hoc zoux liuz ninh yaac bun daaih ndau wuov beqv deix nyei liuz, ih hnoi yie tengx ninh zorqv daaih fungx cuotv daaih bun mbuo yietc zungv, tov mbuo yietc dauh cenv i diuh nzung bun ninh nyei sai nyietc zipv oc. Ninh nyei sai nyietc zipv naaiv 19 naaiv, 3 hlaax 19 naaiv. Ndau wuov ninh cuotv seix naaic gaengh zaangv 40 hnyangx, 40 hnyangx nor oc. Liuz se gorngv hnangv nor mbuox mbuo mienh muoz haaix dauh haih maaih ziangh hoc tov dingc baav nzung bun ninh oc. Laengz zingh.